Lanjenba mamagi waduda mathamoi sokna nungaitaba haidoikre. Thaina tinnaringai matamdade henjabu maramoi gyantai haiduna toina thagatkibani. Adumakna suwadu tarai tarai yathora adaboi ningubani. Adubu manungdade wa ama oiduna leiramle. Lanjenba wadu yaw haibagi matagum nampuda gri taktuna hairei. Ima wase mukta khanabiu. Nachanade waraktuna haijarure. Ima nachabu nuksibirabade nachabu hoi haina mukta haibiu. Kaidorage Likla haujiksu yaningdaba haidu oiri. Pamdraba haiside pamdabani. Miyoibana afaba lak ama tawramabasu thamoigi machu hongu haiba yade. Afabana afaba fattabana fattaba. Imunga Lanjenba ima wahaigise. Aikhoigide ija matantani. Ijana aikhoige sagaigi mairani. Kaishu natabada jang tanaba thabak tawganu imada. Ima hoina ijagidamak chap charabi ima oma soidana thigani. Lanjenba hena mapi ira cheladuna. Ima makata basungamda wana leli. Ngasai makai harauduna leirambado kurakki ina lai saduna mangan kibagum loina thugai bikre. Maithongdage mamon minok pomba mangkre. Kaduda matom tamak tupakta sinduna wana kanadasu haidopam khangda lehawi. Likla majagi manaktagi tholaktuna machinda suli. Bitat padatpa mathang maram khangdaba nupidubu aigi imang nupi. Wahibaga ngamjararoi. Kada hek yaurakpaga Lanjenbagi mapal lukhoi sanana taraduna Liklada onchinduna hangai. Kari amuk tawrabage mama? Likla wadu lote pamdabanina ipongpongna hekta hairei. Ho nachanupaga tinaba henjado magi hainaruchu haina hairakliba. Thamoida magi saktam takre machu koklaroi adunidana. Lukhoisina ingangakna adude aikhoina malia hainaribasidi kamdauba. Ho dugini aina hena matha saribasu kaisu natabada aikhoina migi machanupido hainarure. Hauji khaktada pami nuksi haiduna atopa nupi ma thoklauna hainaruchu haidudi kadaidagi yaranige. Lukhoi bab mentana wadu amagisu kainadanaba hairei. Nangna nachanapabu khara them naudura sijinaru. Kaisu natabada wari nunglo thoknanaba silaganu. Asamna numituma haukre. Lanjenbagi asadi kai khabanina walanga ngangba amata tadaba makai magi kadagi hendoraktre. Heli karim kathaina duna message tharai. Kamai tawrage ngarang yayam higalamlaga haujik tumi laikhrese kamai tawbuno. Message tun halo ei pakhum ngairibane ko chichida tamnaba. Lanjenba lakliba message tuna hena angauba wakhalbu thangamdraba misak ama oihalare. Kaisu natrabada maidu utpa ngamloidawri. Message to read tawraga handana adum thami. Machagi honglakliba mawongduda Liklade henja hoibu sauningba pokre. Icha se loire khachikta senjinbikre. Mangedana aidi lori. Icha tombokse pumloi hek loire me. Asaubana phungatuna yamna thuna henjagi mayumda lagtuna sumangduda lepaga hekda makhon waurapna hairei. Ho yumsibu kana leige lairedi tholo paraki tatambiramge. Mapandagi yam sauna khonjil amakhakna khakna lautharibudu taraga henja tawramba thaba kundoklamlaga taping chenthorakpada Lanjenbagi mama leptuna leirambaduda haifet ikaijana hangai. Ima kana kaidoba yaurabage hekta kakhatpiro. Mapanda ngangna saknariba mayamdo ahenbi loina tai. Kanano haibadi khangde. Likla sauna hekta chehelai. Kaino ibema nangbu hanagi gyan tabi Lanjenbagi marup henjadu natrabo. Kaino handak mara khara unarudabasida pumhonge onglamisibo. Nupa nahaga isisitrabo. Ngange haina sem saduna laklibani. Aduna bo akan bo haina chehelaklibani. Henja khompham khangda tingak mapi ira chena
thawraba wahaygi hu marakta liptuna leiri. Ligla amuka hena makhol kankhalai. Thangnabada leiriba mi tani daroi khangdana magi thokba mada chaiduna nganglai. Sumdawbani bema. Mama mapana chikona kona yokpirpa macha haisigane. Mama mapa leitrabe kusira siyoina haurukpasiga khajikti khenabani. Aigi chanupado apangdo nachin nanaw changduna yarani khanduna haginingbadudi ningano. Noidagi numi thau bai khoina chauchuk chauna uribani. Ibema cheisu yamamani. Khajingangbada gyan tanasi. Aigi chanupa tongpokto paisa yamna paikhrabi Minister Project ki amata ngairibi machanupi Maliagane haina singladuna thamkhri. Nangna amok luhongbasi kaina basin birakano. Phat lauramlaga wahai parengse mayon tumna tharamlaga thokri. Henja khumpham khangda leplambadagi kaptuna imungda onchilakpada ahenbidu pi mayam marakta sanaduna leirambaga chap manakhri. Mamit anidu lauthokuna yamna waba mityang ama yenglatuna leirami. Henja thuna jinchilakuna machida konchilai. Che kaino moina haise aisibu angaubi wakal kanta mangamda binupiro sumaina hingdoi saru ai lausinan biro. Ahenbi khangba ngamda kapjaraktuna henja bu thadoklaroi haibagum chena konchilai. Makhondu laufam ama ikhang khangdana kaptuna hairai. Namma chena sinbane angaubi mimana rabi na chena sinbane inabu mina thina chehenba su chenane chega punna homa charaga simina krisrai chilina. Siba haina palakpaduda henja do hena makhol tho aduna kapai. Che ikana su nupsitre ai nangina nakta laijai kai base nangri address kai gino. Ayam wae ikang bayam na wae. Mapanda ngasai makai launabagi makholdo pamil na sutari bani. Warise karidagi haurakpano haibase ligla na hairamliba waduna khara makhaydi lithoklamlei. Matha saba sumsum hengalai. Khudaktuda henjabu nungsiba hengalakpagum phaurai. Nahan makhayna phagi su phagini ngasidi nupi anidugi tumi laithokpa ngamdrei. Grong grong chen thoraktuna henja wegi mayum tamna lai. Kedorg henja. Henja nupa kana sumi nungsi pokdrei. Uriba khudingdu chunghanbaga chap manakri. Ngasi pamil laklibadu thoina hena na chunglode. Adugi mahut sauduna praja tarakpugum tarai. Wahaygi praja lising ama taina famkhangda arakpadu taisinki. Aishinuna karinena khangi ha. Ai sibu nupin haiduna noina sanane momongda sanabiba chening momongda cheibiba. Ai ware kana so aibu warabra hain hangbiragana. Ai pele loina pele. Ahen bigi makhongdu konduna mapi chadum taba makai kaptuna leiri leimai thaktuda git phamthaduna. Pamel khudaktuda nganglamliba likladu tanaraga nitlasida haina khalambani. Henja gi waduda pokning hakchanggi leirambe I hauraba thaunadu loina maying takri marai chaithakri. Adugi mahut samai leiduna chailo haina talabada kari tawrugani. Pamel uyungum ngayhak lepaga karisu hairamdana maru lukthaduna thokri. Mana nuksuk nungjanana changakpadu ubada leisengi pakatna hangjarai. Dida kana kadaba yaurage si kanaga kari nung tawnarai inoba. Khudangda yalamba leisenbigi makhuddu thuna kanthatlaga yam sauna magi kada changkhraga makhol hauna thongdu thinjinki. Leisenbi haifeti thongjingtuda thillaga kawi. Sum khumaktrabaduda Biki bu phone tawduna kawki. Biki yamna thuna prap lai. Hai khibaga yorokpana hali. Karisu natrabada magi atopa khongthang amana magi marupto asoi angam thoklamgadra haina pakhatna chelakpani. Leisembe ngasai hauju phau khomjibra. Leisembi ipai mi pai duna khomai. Oida beke aina kaurubasu khumakti dada se. Biki tapna ingna themnauduna kaurei. Pamel Pamel aine Biki ne
Thongse muthanguse. Ai la eba. Nang hainang bawa mayam do. Ai la asidi loin haruse. Ai sunang ki mating pangi. Sum kaurabasu tamalak trabaduda Biki upayama thiba haurai. Khudak tuda Pamel gi kadu gi thongdu hanglaknaba kari tawsige khali. Makhondo haifit oladuna sor ipun phuna kapuba amagum hairai. Aina nambo asema marumni khalur siga namna tawthoi siga aduki mati khetnare bhai. Nangai bo waruba namna haikida. Thanamtada nangi awawari lithoktrabasu Biki, namonda di loine lithokane haina. Aduga ngasina aina ko bagari ge khomjuba. Ngaihaki matung tumin na lainerambadu Pamel manungdagi thongdu tapna hangduraktuna Biki da konchilai. Ba aina hinja nungsiba sebo matam len brane. Mabu mangan ge haina khan ki brane. Mabu wahan ge haina akan bo wahai me ama hai khra brane. Biki bab tari wadu henjagi ni haibasi. Biki Pamel gi manam ganda tapna nanbiduna hangai. Leising bibuna ingit ama tawraga jangkhro haibagum thajinkri. Mana namunda kari haireino. Kaisu natabada moigi hal ama tawbirubaira. Ngasi mana khakchau thengduna nangboi kaiba piraklibado. Pamel makok to hairaduna nate bai. Wakhal do onare. Likla lakpadagina henja hoida mana jangubagi wari pumba Biki da loina liri. Madu tabada lanjing babu sauning bana loikre. Nang saunu bai. Ngoi mama nang ngambaduna ikai nusi yanana sauning man khraduna taina phamkhangda tasilang oirini nang kaisu khalunu. Biki na pumnamak jamthokna khannaba melakpani. Aduba Pamel kha chikduna hairi. Minai sa Ngawi haisu haijasano. Mari amata lainadana mi puisu haijasano. Ai lanchin babu phudana toklai. Magi meeting na yingdo. Henja hoi chatbada aikhoi ni khangkhraba natra. Mana henja bo irang hauloga haujikda mama tharaklaga ikaiba biba yabra. Tunchon manchona hingjaba imungsida moina dugumba akan bo hai thabiriba karino. Makhoi hauji kari torobane. Kapamgadra. Biki Pamel gi manam ganda pop thaduna hairei. Se yam ka hena khanjit kilo ai jege pumnama aina themjinjage. Biki hut laithokduna khonglai thunai henja hoiram tamna jangsilai. Ahenbi mapanda mathanda kaptuna leirambadu bada Biki thuna jenchilakduna. Che kaidoroge mapanda leiride kaiginu kapisa kana kaidonarage. Ahenbi ningamdana haijarei. Nang Pamel tharak masoidana oirini. Ma kadai lehaure. Hayo cheda. Ma bu kadai de lehaure bage. Biki peri makon oladuna. Che. Ai Pamel awaba masung. Che hoina waram gadaba sinuda saruk yagi haina lakmane. Wase karita ge horakhibano senna mukta dambiose. Nanabu gyana mukta tahalo kaidorage. Ahen bikap tuna haijarei. Biki Chigi bungo. Chi wakal yamna khale handak maraksa. Asiba ko walai mana. Ai bu poduna he chat ka dogum tawi. Ai gi inause. Ai chat khabadi soidana waduna le hawlani haibase. Ai loina kan. Chichi angaw pinati he. Miyoy bana kari sor hon gadage. Loina kan. Ngasi ai ko henjana Tang tanam mapam kangal hewgadaba miyoy ama kanna pamlaki. Ahing kaya tungdana adu tadalaining oiduna chaba thakpa yadana leraki. Aina manung matam chadana horen makhek sidokro. Noi aigi inaugi kari tawba ngamgani. Aduda asigita khalaga ai yamna waihe. Biki wadu yam khangninna makha hangai. Che ayo Nanau da chithadana loina libiu. Ahenbi mapi du takna dai thoraktuna makha hairei. Asumna aigi inaubo thaji yonjaba pamlakpa matam sida aigi wakhalda miyoi ani kak tholakki.
Biki ngakna mathanta soli. Miyoi ani ka. Madu kana kana no che. Ngakoi ani dudi atai kana sunate. Amana lanjin pa. Amana. Biki tuna misik tagnan. Mana aran betar magadi. Ai tik tuwe. Kudak tamabu chingduna puduna puro hairaga supurake. Ai hinbi makok to hairaga. Taptako. Che haike. Misik amado pamil ne. Ha. Pamil. Mana mato karamna. Ai hinbi wakal munna kalladuna kumai. Miyoi bai koise. Ai hinba kun kaya ama. Isol happy duna thadok pira iko. Marak sida. Miyoi ba magi mai thongi mami. Mai da tarak bada. Miyoi amana ubada. Khang bangam ba sesu. Gun makal amani. Aina khangki. Pamil na ikoi henjabu. Mayam na trabasu. Khajik to oirabasu khande. Nungsi zai haiba. Marak sida. Aigi wakase. Marong long thoptuna. Masang mau yam laba. Layoi kidauraba. Khongnang amagum olaki. Wakalgi paklaba samudrada iroiduna ithanta khal. Anisibu karambana hena phagadage khalaki. Matamduda Pamildi aigi imagi macha oiramki. Adusu lonabigi macha. Sagai onkraba aigi imagi macha nupa. Biki pakhatna phukaugatuna ahen bidangakna kudong mithilladuna mamit anidu kuptaba makai yengladuna. Adudi che nang suwase loina khangra. Pamil hoigi mama atumbi jigin hek pukjaba maman hebse che khangra. Ahenbi mathamoida mamagi wa palakpada mai hauna kari. Adubo noksinaduna khomai. Karigi khangdane. Pamil bu masak muna khange. Hanadagi Pamil khangduna laki. Amaromda masak laksing mangamkidabasina awaba ma oikibani. Biki tapna wado hairei. Pamil su mathayamna sariban. Haujiksu mahau mamagi damak laman khumning mamisak amani. Marak sida hinja thengnaki. Aduna ma haifam tapom khangda leirakibani. Pamil gi mama kanana hatmano wari khudingmak ahen bida loinali thoklamni. Makha wari khara sanaraga Biki du chatkre. Ahenbi matha sana yen jahauduna. Ima nangsi onthokna nabuk jilpi idako. Nangina chapamel se aduk hakna phattaba miyoi natiye. Adubu ima nangna namdana asawba oihaleko. Aishu khanki aikhoi henjagi oina pamel. Adubu wari khanglakpada nangina cha oiramki ima. Nangina nakta hinjase karamna mau oiru haina tharakani. Khudakta Pamildagi khongpam handoraktuna ai lanjenbada taki. Ngasi aina inawgi khalaga tawriba mayamse aigi asoiba loina oiri. Ima nanga mukta wakhal taro kaidawage. Adumna ahenbi kaptuna mapanduda lehauri. Biki lanchen nemthadri makai wa amata majin kangthokte. Numit humnigi matungni lanchen ba masadu ison sona henjada call tawrai. Namduna makhoi ani unanaba sillaba matung maphamduda ngaiduna leiri. Henja lanchen bagi wadu talli haiduna kakthatpa yarabani. Adubu mai macha amakak yenglaga aroibo oina magi hainingba khara hairuragi khanna laki. Lanchen ba leirambadu ubada tapna changsinduna khajikna thaina lepi. Lanchen ba wangang pham khangda leiruraba matung tapna haijaraki. Ayam soi grenja. Aina maram oiraga nangi punsire hena wahankre. Nangbusu aigi mana athiba wahai mayam ama haikre. Saunuko. Henja khonjel khitang wawrapna khumai. Hana adumna ngangsakpa nupi nate. Adubu mathamoi chakman khiduna pumnamak phudorakpani. Ai karisu saude warokpham su thokte. Aigi chegi solaba wakhalna
Thik nembai khoina thalam ke khalubane. Haujikti haukrabadi haukre. Handak tha sida nang na hana hongdringai ai hana lohongbudo. Nangsu namit thina yengkho. Wadu hainaringai lanchin bagi mama kadumdagi no hut phaujilaklaga. Hare. Onthok no sungam khre da boibe manakse. Mai sibu onthok na thakre haimye.